ase eng'encho y'emambia ye rituko ria rero. Ase amarieta nigo nkorokwa Reverend Shem Machuki Mogere, nigo nkorandia ekanisa ekorokwa Botoli PAG Church egotoka Bonchari, aaria Riana, noo Nyasae andusirie naikire iga iga ase egeteseni giaito kia Ndizi TV. Namobakire Nyasae ase eng'encho y'ominto Difon Osanya ase eng'encho y'okong'arigania gocha, ase eng'encho y'ogotasiria ebiro, namobakire Nyasae ase eng'encho y'emambia eye iga. Tiga tosoe ase ring'ana ria Nyasae, erinde tonyare gosesenigwa twensi ase emambia ye rituko ria rero. Monene Nyasae, Tata, na Omwana, Omoika Omochenu, ase erieta ria Kristo Yeso nakoiranerie ng'a mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Nyasae, rero twachire ase egeteseni eke mambia iga iga Nyasae oito rero nomondigereria ondigereretie ase mambia eye, ekero nkoreta ring'ana riao Nyasae, nasabire otosesenie osesenie egeteseni giaito kia Ndizi TV, Nyasae boigo osesenie abakori emeremo bare ororo, na ominto Diponi asane Nyasae oito omosesenie. Bono ki ngochaka chaka amo naintwe, na ekero torakore ntokobake na gotogia, na inse y'amabera a Kristo Yeso, oyore omotoori oito nasabe na kwegena. Amen. Abanchwa ba Nyasae, ee, nemambia ende engiya, Nyasae oito atobaki atobokirie, twabokire tore buya ase eng'encho y'okomoiraneria ng'a mbuya mono. Aa, nabange batagete korora rituko eri, korakini tibarirochi. Inche amo naye twarirorire ase eng'encho y'obuya bwa Nyasae. Emambia ye rituko ria rero nigo ntagete gosoma korwa ase egetabu ki'Abarwoti ya kabere isano na ibere ogosoma isato mpaka isano na isano gosoma isato mpaka isano na isato. Nigo ngochia gokwana igoro ya okorua ase oboreu bwao, gose okobua oboreu bwao. Ninsome ase erieta ria Yeso. Bibilia nigo egoteba ng'a korende nonye naboigo korende nonye naboigo, igo abwatanete nebibe. Sorry, isano na ibere egoteba ng'a yateba ng'a yateba ng'a isano na ibere isato, bono abanto bane barwarete oborwaire bwa ukoma mbarenge agwo ase egesoero ki'egeita. Barabwo bagatebania, Ninki gekogera toikaranse aiga goika tokwe? Toise goteba ng'a tosoe omochie ime, enchara nero, naboigo torakwe, na toise goikaransa igaa, boigo natokwe. Ase ayio togende goika ase egetuori ki'Abasiiria, kobaratotige tobe moyo, ntogenderere koba moyo, korende kobaratoite, nabo ntobe twakure. Bakaimoka mambia ense etarakiamoka kogenda ase egetuori ki'Abasiiria, korende ekero baigete ase omochakano bw'egetuori keria, bakanyora ng'a omonto taiyo. Omonene ogerire omoganda bw'abarwani esegi b'Abasiiria baigure ebititiro bie chigari ne chibarasi, na eriogi ri'omoganda omonene bw'abarwani esegi. Ase ayio konya batebanirie ekeene omorwoti bw'Abaisraeli osabire abarwoti b'Abahiti na baria b'Abamisiri bache gotorwania. Erio bagatama ense etarakiamokia, bagatiga chiema chiabo, ne chibarasi chiabo, ne chitegere chiabo, bagatiga nebituori, bagatama aase ogotooria obogima bwabo. Ekero abanto baria barwarete oborwaire bwa ukoma baigete ase omochakano bw'egetuoria, bagasoa aase eema eyemo, bakaria endagera na konywa, bakabogoria chifetha ne chidahabu, ne chianga, bakagenda bagachibisa. Naende bakairana, bagasoa aase eema ende, bakabogoria ebinto korwa aroro, bakagenda bakagenda nabirabio, bakababisa. Erio bagatebania, Aya tari aro amaronge togokora, rituko togokira na koganya gokia bokie, ekeene egesusuro ngetonyore aase ayio. Inchuo togende totebie abanto b'enyomba y'omorwoti amang'ana aya. Omonene Nyasae, Tata na Omwana na Omoika Omochenu. Nasomire ririko riao ase emambia ye rituko eri. Rora ekero ngorikwana ase abanto bao, nasabire onkonye, erieta riao ribakwe, na inse y'amabera a Kristo Yeso, oyore Omotoori oito nasabire nokwegena. Amen. Emambia ye rituko eri nigo ntagete gokwana igoro ya. okong'anya gose okobua oboreu bwao. Twakwanire igoro y'abanto bane barenge abarwarete oborwaire bwa ukoma. Abanto aba barwarete oborwaire bwa ukoma nigo babegetwe isiko y'omochie koreng'ana nedesturi gose ne chinaro chi'Abaisraeli. Onsi omonto aye nkonyora oborwaire bw'enyamoreo, omonto oyo nigo aye nkobekwa isiko y'egeita, erinde tanyara koburukana n'abanto bande, erinde anyare konyara kobambokeria. Abanto aba bakabekwa isiko y'omochie, na iga iga ase isiko y'omochie engaki eyemo enchara ekaba ase Abaisraeli. Naboigo bakararia ng'a nonye tore ase omochie ime, emechando nabo ere ororo. Bagateba, Nonye tore ase omochie ime, enchara nere ororo. Abanto aba bagateba iga, Togenderere kobaga iga, nigo torakwe, ekiagera nigo torwarete oborwaire bw'okwama. Abanto aba nigo babegetwe ensemo ase engencho tibabwate okobua konde gwensi, nigo babwate oboreu bw'oborwaire bw'okwama. Biblia yateba ng'a abanto aba iga nigo barenge bane, na ase engencho barenge bane, Bakaba bakoumata ororo ase engencho tibarenge na mokonyi oyore konyara kobarorera amabera. Bagateba, Ng'a toise goikaransa igaa, nigo torakwe. Naboigo toise koenda omoyega ase omochie ime, enchara nero, naboigo natorakwe, ase engencho bararirie ng'a enchara nere ase omochie ime. Na ekero bateba boigo, bagateba ng'a tiga togende ase egetwori ki'Abahiti, na ekerogo ki'Abasiria, na ekero toraike oo, tibaratoite, twakure. Abanto aba bakarusia moyo, na ekero barusia moyo, bagateba ng'a titogochia omochie ime, gose titokoba aa, tiga togende ase egetwori ki'Abasiria, tibaratotige moyo, ng'a natobe moyo. Bwana Yeso asifiwe. Bagateba ng'a tibakobaga aria, ase engencho konyora batangasirwe ing'a ogokwa enchara nere omochie ime. Banto ba Nyasae, abanto aba nigo barwarete oborwaire bw'okoma, na ekero babetwe barwarete oborwaire bw'okoma, bakabekwa ensemo koreng'ana nenaro y'Abaisraeli. Once kwaye nkomanyekana ng'a kwarwarire oborwaire obo bwa bw'okoma, abanto aba nigo bare kobekwa nigo kware kobekwa ensemo. Igwa abanto ba Nyasae, nabo eranyarekane emambia eye, kwabekirwe ensemo ase engencho oborwaire oboreu boria obwate. Nabo eranyarekane tobwati oborwaire bw'okoma, lakini obotaka bwakonya abanto bakobekire ensemo. Nabo eranyarekane ng'a nobwate oboreu bw'ogotatwara endagera, abanto bakobekire ensemo. Nabo eranyarekane ng'a omochie kwaruete nigo ochaire mono, obu noboreu bw'abanto bakobekire mambia y'ensemo. Lakini nigo ntagete nkobeka omoyo, ing'a gwansi oraimokie egetambokero. Abanto aba bagateng'a ng'a Tiga togende ase egetwori ki'Abasiria. Na ekero bachaka koimoka, Nyasae akarora obomo bwabo. Nyasae akarora egetambo keria baimogete, egetambo kero keria baimogete. Na ekero baimoka, bagateng'a, Tiga togende, ki tokoba moyo, na tobe moyo. Ninki ntagete gokwana mambia eye? Abanto ba Nyasae, egento egetang'ani ngosoma korwa ase amariko ayio, buna aye omwegeni gwakure omoyo, tebwenereti obe abwo ase abanto bagochaire, tebwenereti obe abwo ase abanto bakobekire ensemo. Egento egetang'ani, imokia egetambo kero, eri Nyasae arore okwegena kwao, na ekero kwaimokirie egetambo kero, Nyasae nanyare gwesoanania ase oboreu bwao. Abanto aba baukoma, bakaimokia egetambokero, bagateba ng'a toise koba nigo torakwe, na tokwenda omochie ime, enchara nero, titokoba moyo. Igwa abana ba Nyasae, abanto aba ebatangaseretwe korwa omochie ime, nonye babegetwe ensemo, nonye barochekaine tibabwati eng'encho. Igwa abana ba Nyasae, ee, iga iga ase omochie ime, abanto aba iga bagatangasa ng'a enchara nero, Na iga iga isiko banto aba mbarenge na gokonya konde gwonsi, bagateba ng'a tiga toimokie egetambo kero tonyare kogenda. Number two, abanto aba ekero baimogetie. Bakaimokia egetambokero, oyomo tachiete atige oyonde magega, lakini bagateba ng'a nigo bagaimoke. Bakaimoka ase obomo, bagateba ng'a tiga togende mpaka ase egetwori ki'Abasiria, onye togokwa ororo, tokwere twensi ororo. Bagateba ng'a tibakoba ororo, ekiagera baise koba imbakwo. Bagateba baise koenda omochie ime, tibakoba moyo. Aye omonto ondigereretie, nabo eranyarekane kwabeire ase ayio amatuko amange, kwabwaga gwatebire ng'a inse koba tinkoba moyo, ekiagera abanto bakoria babekire obogima bwao akong'u, batebire ng'a tibagogotiga obe moyo. Ebinto biago abande bakoreirie, lakini emambia ye rituko eri nigo ntagete mbeke omonto ondigereretie omoyo, ing'a tokwa omoyo. Imoka, onyare koimokia egetambokero. Na mbatwe abanto aba bagatwara obomo, bagateba ng'a toise kogenda, titogotiga. Rigereria abanto aba nigo ebiara biabo biarenge monungu, ekiagera oborwaire bw'ukoma ase engaki eria nigo bwarenge korusia ebiara. Bono abanto aba nigo babwate amaote, ekero bakogenda bagachaka bagosogora nenchera eye y'okoenda ase Abasiria, enchera eye tiyarenge enyororo. Abanchwa ba Nyasae, emambia eye tiga ngotebie obogima ogoetera nigo bobwate ebitunwa ebinge, obe enchera ogoetera nigo ebwate amagena amange. Bono okogochwa nkoro, abanto aba bakagochwa, but because they had unity, kwa sababu walikuwa na umoja, ase engencho barenge nobomo, Tibakwa moyo. Riria oyomo agochia gokwa moyo airane magega, oyomo ochake komotebia ng'a inyora, toise koba aanto kwe, inkai ndarusie nyore abanto baratware obomo buna abanto aba, inkai ndarusie abang'ina ekero babekwa ensemo, banyare koimokia egetambokero, batware obomo buna abanto aba barwarete ukoma. Ee, nonye babegetwe sikari ase omochie, banyare gokwa, tibabete bagokwa omoyo, bagateba ng'a toise koba igo torakwe. Bakaimoka egetambokero, bagatwara obomo. So they had unity, bakaba nobomo egati yabo. Naki gekogera batebete ng'a toise koba natokwe, na toise koenda omochie ime, enchara nero, natokwe. Ase igo tiga toimoke, togende ase egetwori ki'Abasiria, na ekero toraike oo, baise gototiga tobe moyo, rirorio natobe moyo. Lakini onye bagochia gotoita, nigo twakwete kare. Igwa aye Mwanyabanto, onye togoimokia egetambokero, omonto ore omobisa bw'omoyo bwere omonyene, nomonto omonyene, ekiagera gwansi gwakure omoyo, aye kende gionsi kware gochia gokora gwakure. Abanto aba bagatwara obomo, ekero batwara obomo, bagateba toise koba nigo torakwe, lakini toise koenda ase omochie bw'egetwori ki'Abasiria, kibara.